Welcome to today Fresh Manna. Question every spirit. Acts 16:16. One day, as we dey go the place where dem dey for pray, one slave girl wey get spirit wey dey make am see vision come see us. The girl oga dey use am make plenty money anytime e tell people wetin dem go wan hear and wetin go happen. Discernment no be optional thing for believer, na survival tool for world wey full with voices, influences, and spiritual currents. Acts 16:16 show one serious moment for Paul ministry. This young girl talk words wey sound true, but the spirit behind the words no be the spirit of God. Her statement, "These men na servants of the Most High God," e correct, but the spirit behind am dey corrupt. This teach us one sobering truth wey we all need to accept. No be every voice wey sound spiritual na im come from God. I dey talk with one minister this week wey make me wonder how often we no dey check the spirit wey dey operate around us. If we no question the spirit, how we go take know who dey talk? Because true word fit come from wrong spirit, as we see for Acts 16. The girl no lie, abi? She announce Paul and Silas correctly. But Paul, as e dey grieve am for him spirit, discern say the source dey demonic. This na why 1 John 4:1 warn us say, "Beloved, no believe every spirit, but test the spirit whether dem come from God." The danger no dey always wetin dem dey talk o, but for who dey talk am and why dem dey talk am. Satan na master of camouflage. For Genesis 3, he no come with bold lie, he come with twisted question. For Matthew 4, he quote scripture to Jesus, but with corrupt intention. Discernment na the ability to hear beyond words and perceive the spirit wey dey behind am. Discernment dey protect your assignment. Paul and Silas dey go pray when the girl intercept them. Distraction sometimes dey dress like affirmation. The enemy no dey always dey oppose with hostility. Sometimes he dey use flattery, noise, or unnecessary attention. If Paul accept her words as face value, the demonic spirit fit gain legitimacy among the people. But Paul no gree allow wrong spirit attach himself to right mission. Discernment no be suspicion, na spiritual clarity. Na the ability to sense when something no just sit well, even when everything look right. Proverbs 14:12 remind us say e get way wey dey look right to man, but the end of am na destruction. We must question every spirit, even the familiar ones. Sometimes the most dangerous voices na the ones wey we don dey used to. Peter love Jesus deeply, yet for Matthew 16:22 to 23, Jesus rebuke am sharp sharp, say, "Get behind me, Satan." Jesus no dey call Peter Satan, he dey address the spirit wey dey influence Peter at that time. This show us say person fit love you and still talk from wrong spirit. Familiar spirit fit carry unfamiliar influence. God intention still fit dey spiritually misaligned. This na why believers must develop sensitivity to the Holy Spirit. Discernment no be gift for prophets alone o, na necessity for every child of God. Hebrew 5:14, so e say solid food na for mature people, and dem go get better sense to know wetin dey good for them and wetin dey bad. Simply put, discernment needs spiritual maturity. Discernment dey grow through consistent prayer, soaking in scripture, obeying the Holy Spirit, and practicing spiritual sensitivity. Paul discern the girl spirit because e dey spiritually alert. Prayerless believers na believers wey lack discernment. Distracted believers na easy target for deception. When Paul command the spirit make him comot for the girl for Acts 16:18, the whole atmosphere change. The enemy lose him platform, the girl get freedom, the city shake. Discernment no be just protect you, e dey free others too. Because when you question the spirit, you go expose the enemy. You break the hidden manipulation. You silence deceptive voices. You protect your spiritual territory. And you preserve the purity of your walk with God. The enemy dey try for space wey nobody challenge am. But when believer rise with discernment, darkness go lose influence. So you get discernment, you dey exercise am. Make you answer this reflection question. Where for my life I don accept voices, influence, or patterns without testing their spiritual source? How I fit grow for spiritual sensitivity so I fit discern truth from almost truth? Which distractions or false affirmation fit be wetin enemy dey use to carry me comot from the spiritual assignment wey God send me? Make your prayer come be, Father, open my eyes, make I see beyond surface Sharpen my spirit, make I discern your voice from every other voice. Deliver me from deception, distraction, and spiritual confusion. Fill me with the wisdom, clarity, and sensitivity of the Holy Spirit. Make every wrong influence exposed and comot from my life. In Jesus' name, amen. We invite you to prayerfully consider partner with us to continue to share this gospel and change lives. You fit support this ministry by sharing this message on your platforms and with your contacts to spread the word. You fit sow a financial seed to help us carry on the work of the kingdom and to reach more people for Christ. Follow us na Fresh Manna channel dem. For Telegram na Fresh MD4. For WhatsApp na Fresh Manna channel. For Telegram, for blogger.com na Fresh Manna. Or you fit email us for tillmenoflight@outlook.com. We appreciate una generosity and una support. Una do.